อาทิตย์หน้าหลวงพ่อไม่ได้เทศน์ที่วัดใช่ไหม Next week, Luangpu will not give a talk at the temple. นี่จะเป็นช่วงที่ยุ่งในวัดนะมีงาน This is a period that the temple will be pretty busy. จะเริ่มงานตั้งแต่เช้า The next week ceremony of the preparation of Pansima ceremony will start in the morning. แล้วก็นิมนต์ตามอัธยาศัยถ้าเช้าทำไม่ทันบ่ายก็ต้องต่อ If it's not finished in the morning, we will have to continue in the afternoon. So next week, the temple will be quite busy in preparation of the ceremony. And the new hall is not open yet. งานในวงการพระมันก็มีหลากหลายบางองค์ท่านก็ชอบก่อสร้างนะสร้างโน่นสร้างนี่ different kind of works for monks. Some like to build things. There are some monks who invited Luangpu to help fixing the buildings or build new buildings. Luangpu told everyone that he's not skilled at building things. If you accept the work to build things, you have to get funding to build new structures. And you will have to get close to people who are wealthy to get the donation. There are diverse of people who come to the temple, rich people, poor people. In this temple, the new hall has been built for 10 years, and Luangpu never asked for any offering, never asked for any donations to the temple. Luangpu never seek donation. So Luangpu is more free. He is not obligated to get close to wealthy people. So everyone who came to the temple before, they used to sit on the floor. Doesn't matter of their wealth status. Everyone is equal. Everybody is Buddhist equally. But everyone's ability to learn Buddhism can be different. Some may take a short time, some may take a long time to learn. Some cannot learn at all. There was one who submitted homework via Zoom. That person cannot learn Buddhism. Luangpu tried his best to help that person. Luangpu told this person to pray daily, and if this person wanted to achieve deep meditation, it is not achievable for him. If this person wants to ordain, it is like a tree that cannot grow further. It's not that Luangpu didn't want to help this person, but this person could not be helped at this time.
เรียนได้ก็ตั้งใจเรียนนะพูดอยู่เสมอนะศาสนาพุทธไม่ได้แข็งแรง If you can learn Buddhism, you should. Luangpa said many times that Buddhism is weakening, and there are many news to be seen every day. And also the society is changing. Now it's a society that everyone is working, everybody is busy, unlike the time before that people have more time, and when they have time they would come to the temple and the men would ordain. And some they would ordain because they don't have anything to eat. Not many people ordain because they want to be liberated from suffering and attain nibbana. แต่เดิมมีไร่มีนาดำรงชีวิตโดยไม่ต้องใช้เงิน In the past, people when they had ไม่ต้องใช้เงิน rice field, when they ของแลกกัน had หาอยู่หากินนะ other type of plantation, ของตัวเอง they are not struggle in the living as much. They can exchange their goods to live. ทุกวันนี้เรากลายเป็นคนเมือง But these days, most people are urban and you have to buy things to get things. And these days now that some even have to buy air to breathe because the air is worsened. We already bought water. Drinking water, we bought that. So now everything needs money. And if you spend too much, you cannot survive. You will be in debt. And if you are, and many people are stressed out because they needed to consume. If you are stressed, you cannot practice. And also there are the access of internet, so people can access bad news of monks' bad news, and also they can gain access to pornography easily. So all religions are having difficult time to survive. In Europe, many churches are going bankrupt and in the words of having more and more difficulties. And for Buddhism, it can be difficult to understand. Like other belief, you can believe that there are gods, then you can follow their teaching. So it is more simple. But for Buddhism, it is more complicated. We are not interested if there are gods. We are interested that humans can develop ourselves. We believe in the human potentials that we can develop ourselves. The Buddha found a way for us to develop ourselves. But the principle is going to the opposite stream of the world. It's the opposite stream of the defilement. That's why it is difficult to follow. In other belief, if you like anything, they give you that. There are many misinterpreting and the wrong teaching out there in Buddhism. Like the heart of Buddhism is about the Four Noble Paths, about the suffering, about the way to be free from suffering.
Many people heard this and they didn't want to hear about this because they didn't want to hear about the suffering. Why not talk about happiness? But in truth, if you practice, you will see that there is nothing but suffering. There is nothing that arises but suffering. There is nothing that ceases but suffering. Because most people want to attain happiness. So when Buddhism talk about that this world is nothing but suffering, many people deny this truth. And most people struggle and they are trying to find their way to attain happiness. Like when you are a child, you cannot rely on yourself. You have to rely on adults. If you want money to buy things, you have to ask adults for the money. And Luang Por thought that after you graduated and you have a job, then you can make your own money, then you will be happy. Most people in the world are lost like that. Many people in the world think that if you are students and you are in school, there's nothing to worry about and there's only happiness. But the truth is that the students are not always happy. Some classes they like, they are happy. Some classes they don't like, they are unhappy. So happiness is not always there. Like Luang Por, he did not like PE, the physical education class, that he had to hang on to the bar. He liked judo and sword fighting. So even within the PE class, different period result in different feeling. Some period he struggled, some period he was having fun. So when people say that the best time in life is when you were in school, it's not really true. You're not really free. And then after you graduated from school, now you have to work. You are still not free. There are a lot of responsibilities when you work. When you earn money, then you have things that you have to take care of, things you have to pay. After he got a job, he feel, oh, there's so many things that he have to be responsible and make payments. After Luang Por started working for not too long, then he met Luangpu Dun, and he found the purpose of life, and he realized that the work is the worldly duty. Although he worked very hard, but it's just a worldly duty. And then he saw his friends, his colleagues, that they fought their way to be on top. Some achieved at being on top. Some did not achieve that. And he saw that people in the world are fighting to be on top. They want to gain promotions. He saw that his friends who was on top before, now they are all retired, and every time they ponder about their past, then they are happy that when they were younger, they used to be somebody, but they are afraid to think of the present. So they are happy when they reminisce of their past. So people in the world, they always seek happiness. They dream of happiness all the time.
When you are young, you dream of the future, that the future would give you happiness. But some, they think of their past and then they're happy. Some, they're afraid of their past, if they did bad things, because that the past would haunt them. So in this world, most people aim to attain happiness. So when the Buddha talk about suffering, about unhappiness, they didn't want to hear that. Like when you want to wish someone, you always wish everyone's happiness at all time and to be wealthy. But they don't want to hear that. One day you're going to get old. One day you're going to get sick and you're going to die. One day you're going to be part from the thing that you loved. And you are going to face the thing that you don't like. Sometimes face the thing that you like. And you're going to experience suffering. Nobody would like to hear that. Luangpa read a Zen book, one of the Zen books. One person make offering of this book to this Zen master. The Zen master blessed that, I wish you that your dad, your mom, your relative will die. So that person got very upset. Why would the Zen master would say that? That everybody will die. Then the Zen master explained that if you have a child and you have a parent, if your parents passed away, you can accept that easier than your own child die, because you know that your parents are older and it is natural for them to pass away. The mind can accept that. But when someone said that your child will die before you, you don't want to think about that. You cannot accept that. So when this Zen master blessed, he said in order that the parents die first, then you, and then your child. So when someone wish you wealth and happiness at all time, that is not true. That is a lie. We are lying to ourselves. The truth is for us to learn to know of the suffering. Everyone wants to be liberated from suffering, but we do not want to know suffering. The Buddha taught us to learn about the suffering, know the cause of suffering, and let go of the cause of suffering. Like the craving is the cause of suffering. So the Buddha taught us to let go of the craving. So even Arahant, they get older, get sick, and they die too. But we practice because we want to learn about this truth and finally able to accept the truth that we one day will get old, get sick, and we die. If we can accept the truth that one day we're going to be part from our loved ones, if we can accept this truth, once we are facing that situation, like if your loved one passed away or leave you, then you will see that, oh, that's normal. And this is just the nature of the world, that we meet and then we part from each other. Then we can accept it. This is why we practice to see the truth again and again, the truth of our body and our mind. Once you can see
the truth of our body and our mind. For example, like we are going to get old. Once you get old, then you can accept it. And if you see the truth that one day we are going to get sick and one day we will die, that is the natural thing. If the mind can accept this natural thing, then we will not be unhappy. That because this is normal. And we can accept that we will face the things that we do not like. That is a normal thing. อกุศลให้ผลมาเราก็เห็นรูปที่ไม่ดีได้ยินเสียงที่ไม่ดีได้กลิ่นได้รสได้สัมผัสที่ไม่ดี The positive karma might lead you to experience the thing that you like. A negative karma might lead you to experience something that you dislike. You cannot pick or choose what you're gonna come into contact with. Is the force of karma. No one is above karma. An example, if two people sitting in the same car and there is an accident that someone is killed in the accident. One person wanted to see the accident. The other person might be scared to see. So the person who wanted to see the accident really look out from the window and really want to see. And the person who may be scared to see the accident might end up seeing the accident. So it's because of the karma. We cannot pick or choose what we come into contact with. It's like the weather. We cannot pick or choose if today will be hot or cold. If your mind can accept this truth that we are going to experience something that we like, sometimes the thing that we do not like, that is normal. So when you come into contact with different feeling, and we can be equanimity, that we may come into contact with different things. If you can accept all that, for example, when you hear something, when you hear a sound of praising or the sound of criticizing, you can be neutral, have equanimity to these sounds. This is why we practice. We practice to accept this normalcy, and also the normalcy of the mind. The mind can sometimes be happy, sometimes is unhappy, because we still have defilement. Sometimes the mind is wholesome, sometimes the mind is unwholesome. We cannot pick or choose. Like if sometimes you do not want to be angry, but the mind is angry. Or sometimes you set out the mind not to fall in love, and then the mind fall in love. And also the happiness is impermanent. The mind that is wholesome or unwholesome, they are also not permanent, not under our control. So whether the mind, whatever it is, we cannot control it. If we can accept this truth, keep seeing this truth again and again, that it is not under our control. We cannot control the mind to be happy or unhappy. We cannot control the mind to be wholesome or unwholesome. If you have sati, if you are mindful that all phenomena, they share these three characteristics, that they are impermanent, non-self, not under our control, and suffering is always pressure to change. If you can accept this truth, the mind will be free from suffering. This is why we learn about Buddhism. This is why we practice.
ในจิตของเรา because we want to learn to see the truth, learn to accept the รู้ truth. เลยสุขก็ไม่เที่ยงทุกข์ก็ไม่เที่ยงยอมรับได้ After you see it again and again, you will see that unhappiness, happiness, they are impermanent. So we will not welcome or unwelcome the feelings because you know that they are impermanent. They come and then just for a little bit and then they will go. จิตจะเข้าสู่ความเป็นกลางต่ออารมณ์ And the mind will approach more and more toward equanimity, toward all feelings. นี้บางคน The mind will be stable. จะถึงตรงนี้ Many people, they don't have this wisdom yet. So when they suffer a whole lot, so Luangพ่อ taught these people this, every time you feel a lot of suffering, remember this phrase that it too shall pass. So this is for those of you who cannot accept the truth yet. Even the happiness too, it is also impermanent. So every time happiness arises, remind yourself that this too shall pass. So when the unhappiness or happiness arises, remind yourself, this too shall pass. When the wholesomeness, unwholesomeness arise, this too shall pass. The sound that you like or dislike, these too shall pass. The smell that you like or dislike, they come and also they will cease. So these too shall pass. This is learning. This is called learning about suffering because the suffering is our own body and the mind. So the body that you feel when you were young, that this body has a lot of strength and impermanent. After you keep living on and on, you will see that this body deteriorated. So be mindful. We as a Buddhist don't hate suffering. It doesn't matter how much you hate suffering, you cannot run away from it. We have to learn to live with it. An example, if you have this illness, you have to live with it. And we have to learn to live with it without suffering. So we train ourselves to know, keep knowing the suffering. And the suffering is our own, our body and mind. At first, you might not see that this body and this mind are suffering. When you first start to practice, you might not see that. For example, if you just finish eating, you might feel happy, or now you are not sick. You feel that this body is happy. Or if you are mindful, when you are mindful, you will see that this body and this mind is always pressure to change. Let's give it a try right now. Let's take a deep breath. Take the longest breath that you can. Keep taking the breath in. Is it suffering? Do you feel that it suffer? It didn't take long at all, right? For you to feel that it's suffer if you just keep breathing. You have to breathe out to relieve yourself from the suffering. So let's take a long breath out. Exhale, exhale, exhale. สุขหรือทุกข์ Are you happy? So if as you inhale for a long time, you suffer. As you exhale for a long time, you suffer. This is why we inhale and then exhale to fix the suffering. So actually, our body is under suffering. It is suffer change. That's why we inhale and then we exhale. So if you cultivate the wisdom by observing the breath, you will see in every breath taking in and out, we are running away from suffering. If you are mindful and you see that every inhale,
Every breath taking in, you suffer. Every breath taking out, you suffer. This is why we need to fix that by inhale and then exhale, and then inhale again. ยืนเดินนั่งนอน Or if you are observing your body moving by sitting, standing, and laying down, you observe that. So if you sit still, let's try that. If you sit still without moving at all, you cannot not move for. If you try for 5 minutes, you wanted to move, like you may feel itchy. If you hear that Luangpo talk about itching, you may feel that your body is started to itch, so you have to scratch it. Why are we scratching ourselves? That is to relieve ourselves of suffering. If you sit for a long time, it doesn't matter if you sit on a chair that is thousands of dollars. If you don't move at all, your body will suffer. Or even when you lay down, why do you have to move from side to side? We are changing our posture to run away from suffering, to lessen the suffering. So if you use the breath to observe your body, you will see that we have to change our posture. We have to breathe in and out to lessen the suffering. So let's notice that we actually are moving all the time. It may be a small movement, like when you sit, you move just a little bit to relieve yourself from suffering. You may bend your head. If you notice, why are we moving? Because as you sit for a long time, you have to move just a little bit to relieve yourself from suffering, from aching. So if you're mindful to know so of this body, and you will see that this body is suffering. If the mind clearly knows that this body is suffering, as you get old, you will see that this suffering thing, which is the body, is not us. This body gets sick and then it dies, but it's not us. Or enlightened being, they see that these 5 aggregates are sufferings. So when Arahant, when they are about to pass away, they are not sad about it. They are quite relieved that their work, their burden is about to be done. So the day that they are about to pass away, they usually look glowing, joyful. The Buddha, on the day, 2 days before he passed away, the Buddha, the days that he was very bright, what's the day that the day one, the 2 days, the first day is when he enlightened, and the second day is when he was about to pass away. จิตใจท่านก็เบิกบานท่านเข้าถึงนิพพานชนิดที่หนึ่งเรียกสัอุปาทิเสสนิพพาน The day that the Buddha enlightened, his mind attained Nibbana. And the day that he was about to pass away, he was letting go of the burden that he was carrying, all the 5 aggregates. So, but Arahants, they are not hating their 5 aggregates. They do not have any more hate. You still have anger toward anyone. That means you're still holding on to yourself. If you let go of the self, there's no more self, then there will be no more love, no more hate. The mind is completely free.
So you รู้สึกแค่ใจไป practice, อย่า keep ไปบังคับมัน practicing, อย่าไปเพ่งจ้อง keep มัน knowing so เครีย of ด your เครียด body and your mind, but not เรียนรู้ stress ความจริงของร่าง when กาย you ไป practice. เจริญเข้าใจ Just keep ธรรมดาของ learning, ร่างกาย seeing the truth of your การ body, เข้าใจ of ธร the รมดา body ของ and the ร่างกายคือ mind, เข้าใจธรรมะไปส่วนหนึ่งละ using the ส่วน ordinary รู mind ป to ธรรม observe this. ดูจิตดูใจไปบางคนก็เริ่มด้วยการดูจิตเอาก็ได้จะเริ่มด้วยการ Some ดูกาย start ก็ได้ with แล้วแต่คน observing the mind. Some หลว observe งพ่อเจริญ start ปัญ with ญาด้วยการดูจิต observing the เอา body. เข้ามาที่นามธรรมเลยพอ When ฝึก Luang ภาว Po นา started, he จิตรวม observed ลงไปนะร่างกายนี้ระเบิดไป the หมด mind เวลาภาวนาให้มันดู because กายแล้ว he สู้ had ๆ been มันว่าง practicing ๆ for ไม่ a มี long อะไรให้ดู time. ไม่ตื่น As เต้น he tried to ไม่สนุก observe the หลวง body ปู่ดูล body ท่านเลยให้หลวงพ่อ exploded. ดูจิตเอา So Luang Pu ไม่ใช่ Dun ทุกคนต้องดู advised จิต Luang นะ Po to เริ่มต้น observe the mind. รู้สึกร่างกาย Not ว่างๆ everybody ก่อน has นะ to ร่าง start กายไม่เคยหนี with ไปไหนนะ observing the แต่ mind. จิตมันหนีเก่งอะ The ไม่เคย body หนี is รอบโลกแล้ว ร่าง easier กาย to มันหนี observe ไม่ได้ because รู้ it's นั่งอยู่ always นิ่ง here. The mind ๆรู้ can สึกในร่างกาย escape, run away จิต far, มันไม่ far ค่อยรุน away แรงนะ around the นั่ง world, ส but ติเร็ว the ขึ้น body สมา is ธิ always ดีขึ้น here. อะไรเงี้ยเดี๋ยวมันก็เห็นจิตเองแหละ As มันจะ soon เรียบ as ร้ you อย observe the หมู่ body, มามจะมาดูจิตนะ the mind พอ is ดูจิตแล้วก็เห็น strengthened. เหมือนกัน It, เลย it, จิ it ตมันก็ gained เต็มไป the ด้วย mental เต็มไปด้ว strength, ยความ and ไม่ one เที่ยง day it will เต็ม also ไปด้วย see ทุก the ข์เต็มไปด้วย mind. อนัตตาควบคุมไม่ได้ อย่างคนทั่วๆไปนั้นก็จะเห็นจิตนี้ไม่เที่ยงหรอกจิตนี้เดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้าย จิต Many นี้ people เดี๋ยว can ไปดู see รูป that เดี๋ยวก็เป็น the ส่ง mind เสียง is เป็นรูป always กลิ่นรสลิ้มรส changing. เป็นรูปสั Sometimes ม the ผัสทาง mind กา is ยไปคิดนึก happy, ทางใจ sometimes ไป the เพ่งจ้อ mind ง is ทางใจอะไรเงี้ย unhappy, sometimes the จิต mind ไม่ is เที่ยงจิตมัน the เข้า mind is ตาควบ always คุมไม่ได้ going บังคับไม่ได้ places. The mind is นี่ not ภาวนา under ก็ our ทำขั้นละเอียด control. นะจิตมันทรงสมาธิสมบูรณ์นะอย่างระดับพระอนาคานะสมาธิบริบูรณ์แล้วนะ If you keep ตรงเนี้ย practicing and practicing when เป็ the นคน mind ที่ have ทร a ง lot ฌา of น mental สมา strength, ธิมากอะ like the จิตนั้นมันมีแต่ความ non-returner สุขนะ anakami, จิตนั้นเต็มไปด้วยความสุข the mind is เขาไม่เห็ always นนะว่าจิตเป็นตัวทุก full ข์ of เขาปล่อยไม่ happiness. ได้หลวงปู่ดูลท่านเคยบอก They นะ are not ว่า yet นักป able ฏิ to บัติ let ส่วน go ใหญ่ of the เป็นผี mind ใหญ่ because they ผี feel ใหญ่ that คือไป the เป็นพรห mind ม is full of ทำไม happiness ไปได้แค่พรหมโลก เพราะยังยึดถือจิตอยู่ because ภา they วนาไม่ still ได้ are จิตมี hold แต่ it, ค they วามสุข cannot ต้อ let งเป็ go นป of ร the มัต mind สุข yet อะ because มันก็ยิน they ดี feel ก็ that the พอใจ mind is บาง happy คน and รู้ they are รูป welcoming นะแล้ว the จิตก็ mind. เข้าถึงค They วาม are สง not บสุ yet ขทาง able to ใจ let go of the อันนี้ mind. พวกที่ติดอยู่ในรูปฌานบางคนรู้นามธรรมเช่นรู้ความว่าง รู้ช่องว่าง รู้ความไม่มีอะไรเลย รู้เข้าไปที่จิตตรงๆอะไรเงี้ยพวกนี้ไปติดอรูปฌานนะก็มีความ Those สุ who ข are able to เนี่ยคน enter ที่ติด a สมา deeper, ธินะติด deep ฌานทั้งหลาย meditation เป็นพวกพระฌาน and สมาบัตินำความสุขมา attain jhana, จะให้ปล่อยวางนะ they ถ้า are จิต usually ไม่ feeling ตัวนี้ไม่ happy เอา with เล the ยจิต mind. ไม่ชอบอ่ะ So that's why ก็ they ภาว are นา stuck เรื่ there อย for ๆไป a long ส time ติสมา at ธิ this ปัญญาส stage. มบูรณ์แก่รอบจริง But นะ you จิต keep มันไหวตัว practice พ and ลิกกลับนิดเดียว practicing. นะมันจะเห็นในตัวจิตผู้รู้เนี่ยไม่ใช่ตัวดีตัว When พิ they เศษนะ see that ตั even ว the จิตผู้ normal รู้ที่เรา mind ฝึกมาแทบ is เป็นแทบตายนะแล้วก็ให้ความสุขเรามา the มาก the มาย knowing mind that we ให้ always เราไป try ค้น to รู้เราเจริญปัญ attain. ญามามาก It มาย is a tool for สุด us ท้าย to มันก็ยังเป็น cultivate ตัวทุกข์อยู่ wisdom. At the end, this แต่เป็ noble นตัว mind ทุกข์ที่ itself แสนจะทุกข์ is ไม่มีความ suffering. ทุกข์อะไรในสามโลกธาตุนี้เสมอเหมือนกับตัวจิตผู้รู้นี่เลย แต่ต้อง This ฝึก is ให้มีก่อนนะ actually the head of สุดท้าย the พอเห็น all ความจริงแล้วนะ suffering. จิตจะสลั If ด you can ตัว see ผู้ this รู้ทิ้งนะ truth, ปล่อย we วา can ง let go of this noble หมดความ mind ยึดถือในจิตซึ่งเป็นอุปาทาน and ขันธ์ we นะ can let go of the มันจะเกิด mind. จิตที่ไม่ใช่อุปาทานขันธ์นะเป็นโลกุตระจิตขึ้นมาแทนที่นะถามว่ามีจิตไหมมีพระอรหันต์มีจิตไหมมีนะแต่จิตเป็นอีก So แบบ do หนึ่งนะ Arahant, ไม่ใช่ if จิ they ต let ที่ go ติด of อา the รมณ์ mind, do they เป็น still จิ have ต the ที่พ้น mind? อารมณ์ Yes, แต่มีอา they รมณ์ไหม do. มี But the mind that they มี have จิตเมื่อไหร่ is the ก็มีอา mind รมณ์ that เมื่อนั้น is นะไม่ใช่ ascended จิต from ที่ the ว่าง world. ว่างบางครั้งฝึกบางครั้งก็เข้าไปพักที่ว่างว่างก็คืออารมณ์อันหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่มีจิตเมื่อนั้นต้องมีอารมณ์นะ Sometimes Arahant เว can ลา rest ทรง in พระนิพ this พานเนี่ยใครเป็น empty ผู้ทรงพระนิพ space. พานก็จิตนั่นแหละ But ไม่ the กลายเป็นอารมณ์ Arahant still have the เมื่อ mind จิตเป็นผู้ไปรู้นิพพานเข้า that ไปสู่พระ is นิพพาน different from the mind that is นั่น still นี่ค่อย with ฝึก the นะ defilement. ให้จิตมัน
So keep practicing until, and then the mind started to let go and let go more and more, because the mind
started to see the truth again and again and able to accept the truth more and more. So if you see the truth of the body more and more, one day you can let go of the body. And after you practice more and more, you see the truth of the mind. And one day if you can let go of the mind, you will finally be liberated from suffering, truly be liberated from suffering. It is difficult, right? Because most people do not want to know suffering. You want to be liberated from suffering. We have craving to attain happiness. The Buddha told us to let go of this craving. So we have to go from the opposite stream of the defilement. Do you like this? You may not like this because you want to do fun things instead of observing the mind that is with defilement or with the mind that is wholesome or unwholesome. It is easier to watch movie or TV series. That's why not many people can be liberated. It is a very small group of people who heard the Dhamma talk and also even smaller group that after they hear the Dhamma talk, then they practice. And even smaller group than that, after they practice, the mind can accept the truth. Accept the truth is accept Dhamma. For example, you don't want to die, you don't want to get old. That is not ordinary. That is not Dhamma. So everything that you want, usually what we want is not natural, is not the truth. Like suffering, to know the suffering, we don't want to know the suffering. Let go of the cause of suffering, we do not want to let go of suffering. That's why it is difficult. Most people are lazy, but you want to attain Nibbana. Even though you don't know that what Nibbana is about, what Nibbana is, you cannot attain Nibbana as long as you still have wanting, craving. Nibbana can be attained when we are free from craving. How to let go of craving is when we are truly see the suffering and let go of the cause of suffering. Nibbana is a state that is free from craving, free from fabrication. Once we are free from suffering, once we are free from craving, from fabrication, one can attain Nibbana. We never know how long Buddhism will last. So if you have a chance, let's practice good, practice well. That is all the Dhamma teaching for today. Today's Dhamma is very fierce. So it may be because of the people sitting in the front. Let Luangpa get a short break. Let Luangpa make an announcement. เดี๋ยวหลวงพ่อสอนเสร็จนะพ่อไม่รู้มีอาการทุกกะไหมถ้ามีก็ต้องคุยกับอาการทุกกะ After today's Dhamma talk, หลวงพ่อขอนัดทีมงานที่จะจัดงาน Luangpa will have to have a meeting with the team who will
who will set up the ceremony next week. สุวิมลชมพู The monks, the teaching assistants, สรุปงานกันนิดนึง and some of the volunteer team to summarize the work that to be done next week. แบ่งงานแกเป็นด้านๆนะดูว่าแต่ละสายงานเรียบร้อยยังโอเคยังมีอะไรจะให้ต้องช่วยกันมา And to check the progress, and if there's any problem, we help each other fix เว it. ลาทำงานก็แยกงานเป็นด้านๆนะแต่สุดท้ายงานทั้งหมดต้องจอยกัน When there's a big job, the job is divided into different tasks. Everyone is working together นิดหนึ่ง to help out. So after this Dhamma talk, let's meet. That's all the announcement. Just a little bit more. ถอนสีมาไม่ได้ห้ามนะ The day of the ceremony, โยม หลวงพ่อ จะมาได้ is not มาเตรียมตัวเองให้พร้อมนะต้องช่วยตัวเอง the temple will be open, but โรงอาหารนี่ต้อง there จัด will พระ be no services. ห้องน้ำห้องส้วม The จะมีปัญหาไม่พอกัน the kitchen hall will be closed, and the bathroom may be limited. อะไรเงี้ยไม่เป็นไร If you want to see the ceremony, you can sit outside and watch. But there will be เอาเบอร์ไหนก่อนดีเนี่ย no food available at the kitchen. So who will submit the homework ส first? บายแล้ว Let's start with number 1. เบอร์หนึ่ง Number ใน 1. รูปแบบโดยการสวดมนต์ For formal practice, I chant and I observe the breathe in and I say breathing out, I said do. I am short temper. I can see the mind working on its own. I can see the defilement more and more. I can see my thoughts more and more. Please tell me what to do อยู่ next. มันดีแล้วล่ะ Number 1, สิ่งที่ต้อง what you are doing is คือ good. จิตเนี่ยมันยังไม่ What เข้า you ถึง should ที่ pay attention more จริ is งๆ that จิตเป็นแบบนี้ไหม your mind is not at the home รู้ไหม base, ว่า the ตอนเนี้ย home จิตมาอยู่ข้างนอก meditation. Can you tell that? Can you see that the mind is out? ถ้าดูออก The mind is not home. If you can see that, it's not a ฝึก problem. เข้าข้างใน If you, as you know, so that the mind is จิต out, ข้างนอกเนี่ย you don't have to pull it back ส in. ภาวะเกิดดับหมดเลยนะเหลือไอ้ตัวเนี้ยไม่เคยเกิดไม่เคยดับกับใครเขาเลยไอ้ตัวจิตเนี่ย If your mind is out, you may feel that you can see things that arise and ผ่านด่าน ceases, ที่หนึ่งไปไม่ได้อะ but you feel that there is something that the observer that is สงบรัก stable. ษา Because you are preserving this type of mind, you may feel that this mind is จิ permanent. ตก็เกิดดับ If the mind is at จิตรู้ home, เกิดแล้วก็ดับ you will see that even the normal จิต mind เกิดแล้วก็ดับ arise and falls. จิตรู้เกิด The แล้วก็ดับ mind แต่ that จิตไปเพ่งอะไรเงี้ยจะเห็น that เกิดดับ knows, the mind จิต that ได้ thinks, it also arise and ถ้า fall. จิตไม่ถึงฐานจริงๆมันเดินไป So if you're ร not, อบ the mind is ๆ not ได้ดู home, รูป the เว mind ท is นาสัญญาสั out. งขารอะไรเนี่ยเห็นไม่ใช่เรา Although you may จิตมัน see จะเป็นเรา the five aggregates arise and fall, you may feel that the normal mind is stable. สัมมา So you have to be home. They have to have the right ให้ samadhi, เกิดปัญญา or samma samadhi, ปัญญา to แท้จริง truly อารมณ์ cultivate wisdom. ต้องเกิดในขณะที่จิตตั้งมั่นอย่างแท้จริงเลยเราต้องฝึกนะ The wisdom that can carry one to attain enlightenment is only arise when the mind is truly home and you truly attain the correct samadhi. If the mind is out, this type of wisdom will not arise. You don't have to fix it, just know so จิตยังไม่เข้าฐาน that the mind is out. เดี๋ยวมันก็ Just เข้า know เอง so. นะ Then it will return by itself. You don't have to do anything, just know so. พัฒนาขึ้นเยอะแล้วเบอร์หนึ่ง You have improved a lot, number 1. เห็น Keep ขันธ์สี่ขันธ์แรก practicing. แตกกระจายออกไปไม่ใช่เรานะเหลือจิตอยู่ตรงนี้ See that the 4 aggregates have separated. That is not us. เบอร์ Number 2 2. ทำในรูปแบบโดยการนั่งสมาธิ I practice formally by sit and meditate and observe my breath for at least 1 hour a day. เจริญสติในชีวิต If ประจำวัน my mind is very busy, I would chant, I would recite. คิดลดน้อยลง
mantra รู้สึกว่าร่างกาย and I see that I think บังคับ less. ควบคุมไม่ I can ได้ see that เป็นคนละ I ส่วน feel กัน that the body and the เดิน mind จิตไหล are two ง่าย separate things and not รู้สึก under my ว่าชีวิต control. นี้ I think I don't have a lot of มากขอหลวงปู่ให้คำ stable ชี้แนะ observer. Please รู้สึกถูก tell me what to do next. และจิตที่ What you ตั้ง feel is ไม่ต้อง correct. ตั้งตลอดเวลาก็ได้ And it is not necessary to have the mind that is a stable observer all the time. You try to create the stable observer, อาศัยสติ the mind will สติ not รู้ be รูปธรรม stable. ทำบ่อยๆอย่างสติรู้ว่าจิต So มัน be คิด mindful, รู้ได้ know บ้าง so of your body and your แต่ mind. จิต Keep ก็มี knowing กำลัง so. มันทวนกระแสกลับเข้ามาตั้งมั่นเอง And then the mind will have the งั้นสมา strength ธิจริง enough ๆ to มันเกิดจาก cultivate การ the ที่เรา wisdom. น้อมไป So the บัง correct คับไว้ samadhi นะ is สร้างส not มาธิจริงๆเนี่ยเกิดจากสัมมาส does ติ not arise because ส you ติ try ที่ to ระลึก control or รู้ you นาม try กา to ยใจ create it. รู้บ่อยๆ It นะเดี๋ยวสมา arise สมาธิ because จะดี you ขึ้น keep knowing so of your body and mind. ตัวนี้จิตไหลไปคิดทราบไหม Now your mind is drift off to think. Can you tell? เราไม่ห้ามนะจิตจะ We คิด are ไม่ not ห้ามนะงั้นการที่จิตคิดมาก trying to มันไม่ใช่ prevent เครื่ the องชี้ mind วัดว่าดีหรือ from ไม่ดีนะ thinking. บางทีจิตมันเหนื่อยจิตไม่ยอมคิดนะรวม Sometimes the ว่าง mind เฉยๆ doesn't แรง like ๆ to ไม่ดี think. The ดั mind งนั้นจิตมันพัก rest ก็ให้มั and น you พัก feel ไม่ฝื that น there's ฝืน the ก็ mind's not thinking at all. You don't have to try to prevent that either. Otherwise, you จิ might ตไหล have ไป a คิด headache. นะ Now the mind ให้ drift รู้ out to think again. ถ้า No รู้ไม่ได้ so. ก็ไม่ต้องตกใจ If you don't know so, it's รู้สึก okay. ร่างกายไป Don't หาย be ใจไป alarmed. รู้สึก Just ไป know so of your ให้จิตมัน body มีกำลังเดี๋ยว breathing. มันทวนกระ Keep แสเข้า knowing มา so of หา that. จิต When the mind have enough นี่ mental เมื่อจิตรวม strength, ก็รวมเข้ามาที่จิตนั่นแหละไม่ได้ไปรวมเข้ากับ the mind ลม will หายใจรวมเข้ากับท้องกับเท้ากับมืออะไรทั้งสิ้น unite and รวมเข้าที่ stable. จิตนะจิตรวมลงที่จิตยังไม่ชำนาญในการเห็นจิตคิดนะ You're not skillful in seeing that the mind have drift เจ off ริ to ญปัญญา think. ไม่ได้คิดเอาหรอกรู้สึกเอา To การ cultivate ฝึกภาวนา wisdom ดีนะ is ภาวนาดี from feeling but ร่าง not กาย from เคลื่อนไหว thinking. รู้สึกเรื่อยๆนะ Number จะพัฒ two, นา keep ไป knowing เรื่ so อย of the ๆ body moving, and then จะเข้ามาเห็นจิ you ตได้ will ชัดเจน progress ขึ้น more and more. You will see the mind เจ more ริญอนุโม clearly. ทนาเบอร์สา หลวง ม พ่ออนุโมทนา with number 2. Number 3. เบอร์ 3 นั่งสมาธิเห็นกระแส I ความ sit คิด and เกิด meditate ขึ้น and see the เมื่อส stream ติ of ระลึก thoughts รู้ arise. มันจะตัด When the ไป mind knows so of ถ้าส that, ติรู้ไม่ it ทันจะ disappear. สงบ When the บางครั้งเห็น mind ตั้งแต่การ does เกิด not know ขึ้น so, เป็นสัง I ขารละ drift เอีย out ด into ยังไม่ทันได้ยิน drowsiness. ภาพเสียง สติระลึกรู้ทัน Sometimes I จะ can ดับ hear the sound บาง and ครั้ I งเห็น don't จิตบรรทุกรว see ม the สังขาร picture ละ that เอีย come ด with อี it ก yet. ชีวิตประจำวันขณะที่เกิด Throughout วิ the ญญาณแร day, งๆจะช่วยพิจาร when ณา I have a ว่าการ strong เข้าใจปรุง feeling, แต่งสังขารละเอียดขึ้นมา I เป็น also แบบนี้ได้ไหม contemplate คะ that ทำได้ this is แต่ตอนที่ทำสมา from ธิเนี่ย the มัน mind แทรกนะ fabricating. เวลาทำสมาธิอย่าน้อมให้ซึม Can you I do that? หลวงพ่อ ให้มีส replied ติ that ตลอดสายของการ when ปฏิบัติ you นะ sit and meditate, อย่า you งเบอร์ tend สามเว to ลาทำส drift มาธิมันจะน้อมจิตให้ into ซึมลง drowsiness. เราคิดว่าตัวซึมๆแปลว่าส The มา mind ธิ is ใช่ไหม dull. You โม thought หะ that มัน this แทรก ถ้า dullness สังเกตไหมพอถ is อยออกจากสมาธินะโมหะมัน is จะโผล่ออกมาด้วย samadhi. It is not. มันจะเบลอๆออกมาด้วยรู้สึกไหม As you exit samadhi, can you tell that ตัว you อื่น feel ทำถูกแล้วล่ะ that it's แต่ตอนที่นั่ง blurry, สมาธิ it's มีส drowsy? ติไว้ So as you sit อย่า and น้อม meditate, ของเบอร์ be สามแกล้ง mindful. น้อมจิตให้มันซึมออก Don't ไปเพราะคิดว่า make จิต the ซึมๆเนี่ย mind ดี dull จิต and ซึมๆ still. คือจิต You สงบ thought ไม่ that ใช่ this is นะ good. เป็นจิตที่ And ไม่ you ดี thought เป็น this จิตอ is กุศลนะ stillness, เนี่ย peacefulness. จิตอย่างนี้ถึงจะ That's ดี actually this type of จิต mind อย่าง is ที่เป็นแบบนี้แหละรู้สึกไปเรื่อย unwholesome. ๆตรง The นี้ไม่ mind ดี right แล้ว now is แวบๆ good. แล้วรู้สึกไหม Right now the ปุ๊บ mind มันดี is ยังไง tight. ปุ๊บเนี่ย Oh, โล oh, ภ what ความ what โลภเกิดแล้วไม่ดี what is good อา about การ it? จิ So ตอ you กุศ try ล to look at it, and then the mind is stiff. เนี่ยรู้สึกอ The ย่าง mind นี้ is ก็ใช้ได้ heavy. นะ So ใน keep การที่ knowing นั่ง it สมา like ธิ this. ก็ต้องนั่งด้วยความรู้เนื้อรู้ As you ตัวเราไม่ said, นั่งเราเคลิ้ม sit น้อมจิตไปหาความเคลิ้ม mindfully. ไม่ได้นะ Don't ไม่ดี fabricate the mind to be still เก่ง and dull and drowsy. เบอร์สี่ Very good. Number 4. เบอร์ 4 ในรูปแบบดูร่างกายหาย In ใจ formal เข้าออก practice, I เห็น observe จิต my ลงไปคิด body และ breathing ดับ in ไป and out. บาง I can ที see the จ mind ำว่า drift สั่ off ง to ไม่ได้ think and แต่ then ยัง ceases. เพ่งอยู่จิตจะ I ไม่ think นิ่ I ง am stuck รู้ว่ามา in จากความอยาก over focusing. I เพราะ can ชีวิต tell ประ that จำ it วัน is because I การ have เคลื่อนไหวเท่าที่ wanting จะ to ให้รู้ทัน practice. สลับกับดูจิต เห็นกิเลสพวกโทสะได้ Throughout the มากกว่า day,
day, I เห็นไตรลักษณ์ see เห็นด้วยปัญญาหรือเจอความคิดคะ anger rise and fall.
do I really see the three characteristic or it's มั just นมี from ทั้งสองอย่าง thinking? นะบาง หลวง ที พ่อ ก็เจอ reply จิตบาง it's ที from ก็ความ both. It's sometimes because you think, sometimes ไม่เป็น because ไร you หรอก really cultivate บาง wisdom. ที Don't worry about มี it. ปัญญาด้วยการคิดได้สมถะ When you บางที the เราคิดเรื่องไตรลักษณ์ understanding ได้ส come มถะ from นะ thinking. When you ถ้า think เห็น about ความ the เป็นกาย three characteristic that is มั samatha นหลงโลก practice, นะ the mind will not ตร be งที่มันเห็ busy. น The mind will ความ not เกิ be ดดับใจ lost จริงนะ in นั่น the มันเห็นด้วยปัญญา worldly จริง defilements. เป็นปัญญาจริง มัน But ส when ลั you บกัน see ไม่เป็น that ไรนะ things ถูก rise ก็ and รู้ falls, that is the true wisdom. They are both good, so don't worry about it. อย่าไปตรึงจิตให้นิ่งนะ Don't make the mind still. จิตที่ดีคือจิตธรรมดา The จิตธร good รมดา mind เนี่ย is เป็น the จิตที่พระ ordinary เจ้าสอน mind. The ordinary mind ส is ว่าง already ผ่องใส bright, joyful. แล้วก็พอจิตเราสว่างผ่องใสเป็นจิตธรรมดาแล้วเนี่ยมีแต่ When you คิด have this รู้ ordinary mind, ไม่ that มีอะ is ไรแปล the กปลอม same ทุก thing อย่างก็ as จะเห็น the knowing mind. แต่ถ้าจิต And เราเป็นจิตที่รู้ whatever นะอะไรแปลกปลอม come เข้ามาเราก็ไม่ into tainted your mind, you งั้น can จิต see that. ต้องฝึกให้จิ If ต the เป็นธร mind รม is ดา ไม่ lost, ใช่ฝึกจิต you ให้ cannot ธรรม see ดาเนี่ย that. So as จิ you ตธรรมดา practice, นี่ you แหละ have ไม่มี to อะไรแปลก practice ปลอม with อะไร the เด่นชั ordinary ด mind, and you will ถ้าเราไปเพ่ง see จิตไว้นิ่งๆไม่ธรรมดา what come into tainted the mind. อะไรแปลก If ปล you อม train the mind to be still, you will not see that. ถอยออกมานิดนึงเบอร์ 4 Let's back มัน away, รั้ง number จิต 4. ลึกไป Back รั้ง now จิตให้ลึก the ไป you รู้สึก are ไหมเรารั้งจิตเข้ามานะอย่าไปรั้งมัน pulling the mind รู้ too มันไป hard. อย่างที่มันเป็น Just know so of the mind as it is. คลายออกหน่อยคลายออก So มัน relax, ถึงจะออกมาเดิน relax. ปัญญาได้ไม่รั้งไว้ And เฉ then ยๆไม่ this ทำ type อะไร of mind, you can cultivate wisdom. But you push the mind too hard, it เนี่ย cannot นี่ดี cultivate นะ wisdom. Right now it's แล้ว good. เราจะเห็น This จิตมันทำงานได้ ถ้าลึกกว่า right นี้มัน about ได้ now, you can see the mind work as it is. เบอร์ 5 Number อย่า 5. เบอร์ 4 นะช่วงเวลาเราทำ Number สมาธิ 4, มันลึกลงไป as you มันก็จะ practice หยุด samadhi, as the mind ไม่เดิน sink ปัญญา down, มันต้องถ the อยออก mind มา will นิดนึง stop. It will บาง not ทีก็ cultivate wisdom. You ถ have อย to ให้ back มันอย่างเงี้ out ยถอยออกมานิดนึงนะมันถึงเดินปัญญา just a little bit, and then the mind can cultivate wisdom. เข้าใจ Just like that. เบอร์ 5 Understand. It's เบอร์ good. 5 Number ปฏิบัติในรูปแบบโดยการนั่งสมาธิเดิน 5. I practice ฝึกส formally ติรู้สึ by กตัวอยู่ในชีวิตประจำวัน sitting and ข doing อ the โอกาส sitting and ให้ walking ให้หลวง meditation. ปู่ดูเพื่อขอแนว Can ทา I ง show you how I ป sit ฏิ and บัติ meditate, นั่งไป please? เบอร์ 6 And เบอร์ หลวงพ่อ said, go ป ahead. ฏิ And บั then ติใน number รูป 6. แบบพยายาม Number มีส 6, ติ for ใน formal ชีวิตประจำ practice, วัน I คอย try to รู้ be อาร mindful มณ์ throughout the ใน day. กายที่เห็นจริง I try to แต่ know อย่า so ติ of ด the เพ่ง feeling of my สมา body ธิ as นิ่ they งๆไม่ are. เดินปัญญา I think I am หลวง over พ่อเมตตา focusing. ชี้แนะค่ะ The ทำไป mind ก่อน is นะอย่า still, เพิ่ it งรีบ will เดิน not ปัญญา cultivate wisdom. ถ้าคิดจะเดินปัญญา หลวงพ่อ ฟื้นเร็วก็ replied ทำ that เลย you don't have to ฝึ rush กสมา yourself ธิ to ให้จิตมัน cultivate มีแรง wisdom. เยอะๆหน่อย Train your ที่ mind ทำ YouTube to นะ have more ทำบ่อย samadhi and it will have more mental strength. อย่า So กลัว what you ว่า are ไม่เดิน doing ปัญญา is นะ good. เดี๋ยวถึงเว Don't ลา worry จะเดิน about ได้ not cultivate wisdom. ตอนนี้ When ถ้า the รีบ time เดินมัน comes, จะ the ฟุ้ง mind can cultivate wisdom. If you cultivate wisdom right away, the mind will be too อย่าบั busy. งคับจิตให้นิ่ง จิตตรงนี้ไม่ธรรม Don't ดา try to ดูออก control ไหม the mind to be still. Can you tell that the mind นึก is ถึงจิต not ที่ธรรมดา จิตที่ไม่ ordinary? ได้ภาวนา Think จิต about ธรรมดา ordinary mind, the ก่อน mind จะภาวนา when you are not ก่อนจะ practicing. เรียนรู้ปฏิบัติเนี้ยจิตเป็นยังไง Before you try to practice, จิตธรรมดา how do เป็น you แบบนี้ feel? นะรู้สึกไป Be like that. Just know แล้วตอน so. นี้น้อมใจให้เคลิ้มแล้วอย่าไปแกล้งทำให้เคลิ้มนะ Right now, you are บางคนนั่งสมาธิ fabricating the mind to be เหมือน still. คนเดิน Many ความส people, งบ when they sit and meditate, you รู้สึก are ตัวไป making the mind to be เป็น still. ร่าง It's กาย kind หา of ยใจ like ใจเป็นคนดู you are เป็น high. ร่างกายหายใจ So ใจเป็น just คนดูฝึกเรื่อย breathe and ๆ observe จะ the ได้มี body แรง breathing. เบอร์ 7 Just keep doing that, and then the mind will gain mental เบอร์ 7 strength. Number สวด 7. มนต์นั่งสมาธิดู I ลม chant, ดู I เท้า sit and meditate. เห็นส I ภาวะ observe ธรรม my mind, I เห็น observe เพล the งเพลง body. ที่เป็นนิสัยเดิม I can ๆ see เพ่งโทษ the ผู้อื่น defilement. เห็นความอยาก I เห็น can โลภ see เอีย that ด I have a lot of ขณะ ego. I นั่งสมา see ธิ fault in other แต่รู้สึก people. ตัวรู้ว่า When I กายก็สับ sit, ประงก I นี่ think ทำบ่อยแค่ไหนคะ when I fall asleep, but I know that I was falling ใช้ asleep. ได้นะ
Am I practice it right? ตอนนี้จิตไม่ถึงฐานด้วย You're fine. Keep practicing. Can you tell that your mind is out? จิตมันอยู่ที่หลวงพ่อนี่ Your mind is อ with ยู่บ้านเนี่ย at จิตมันอยู่ที่ หลวงพ่อ รู้สึกไหม Your body may be at home, but your mind is with หลวงพ่อ right now. Just know so of that. Keep knowing so, but not so seriously trying to know so. จุดอ่อนของฆราวาสนะนี่ภาพรวมเลยนะที่ซูมวันนี้ In a big picture, กำลังของสมาธิ for people who are submitting homework today, that most of you do not have enough samadhi, and you need the correct samadhi. Don't as you practice, do not try to make your mind still and dull. Just keep knowing so it's okay if your mind is busy or not busy. Don't worry about it. Just know so of it as it is. ฆราวาสนะมันก็ใช้จิตไปทำงานทั้งวันนะ For lay people, you use your mind to work all day long. That's why the mind does not have enough strength. You have to have the discipline to practice. Number 4, you have a lot of discipline to practice, but number 4, you have the habit of making the mind still. เบอร์ 8 Number 8, เบอร์ 8 สวดมนต์เป็นประจำ I chant สมาธิตอนเช้าและเย็น regularly. 45 นาที I also sit and meditate ใจกับพุทโธ every morning and evening for 45 minutes a day, เห็นลม and หายใจเข้าออก and recite Putto as I breathe. เกิดมีสติ I see the thought arising, and every time I know so of the thought arising, the thought dissipates. ไม่ทราบว่า I don't feel any progress. Please tell me if I make any ไม่ผิ mistake. ดหรอกนะ Luangpu replied, "You're not practicing wrong. As you exit samadhi, you see the changes of the mind. Know so of that, and then you can cultivate wisdom more skillfully. What you are doing is not wrong. Keep practicing." Number 7, can you tell that your mind had drift away? Know so as the mind drift away. Number 5. เบอร์ 5 ลองถอยจิตออกมาสิ Number 5, let's back away from samadhi. Let's จะได้คุยกัน let it be out so we can have a talk. So we can talk. ทำสมาธิไม่ผิดหรอกนะทำได้แต่ You can practice samadhi like this, อย่างจิตตรงเนี้ย but as you exit samadhi, cultivate wisdom. สมาธินั้นก็ถูกมั่ง Right now, ไม่เป็นไรหรอกทำไป don't worry as you practice samadhi. It may be เข้าไป some ข้างในตะกี้เขาแปล not all right and wrong, but it's okay. ไม่เป็นไร The mind gains strength. แต่ว่าพอ Don't worry about. But as you exit samadhi, รู้สึกลงไปเลย know so สติระ of the body and the ไตร mind, ลักษณ์ตรงนั้นไปเลยนะ and see the 3 characteristics of what the mind know. Your mind has good mental strength. นี่นะ That is all the Dhamma talk for today. Do we have any visiting monks today? เชิญกลับบ้าน Now you can go home. อนุโมทนาค่ะ